Зындгонд французаг мифолог ӕмӕ лингвисты хӕрӕфырт ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Жорж Дюмезилы бӕллиц уыд Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын. Уый тыххӕй фыста йӕ фыстӕджыты дӕр. Фӕндыд ӕй ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕ бӕстондӕр базонын. Жорж Дюмезилы бӕллиц сӕххӕст кӕнын къухы бафтыд йӕ чызджы фырт Пьер Луи Кюриен. Уый Цӕгат Ирыстоны ис ӕртыккаг бон. Кадджын уазӕны дисы бафтыдта ирон зӕххыл ӕй куыд сбуц кодтой, уый. Знон ӕй суазӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институты. Уым фембӕлд ахуыргӕндтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта 45-ӕм гимназ дӕр. Уый хӕссы Жорж Дюмезилы ном. Пьер Луи Кюриен у тынг ӕхсызгон. Йӕ мады фыдӕн ын Цӕгат Ирыстоны ахӕм стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Абон та уазӕг национ чиныгдоны фембӕлд йӕ мады фыды сфӕлдыстад ын чи уарзы, уыдонимӕ. Уый сын радзырдта Жорж Дюмезилы царды тыххӕй. Ӕмбырды архайджытӕн нӕ басусӕг кодта, Кавказмӕ уарзондзинад куыд сӕвзӕрд йӕ зӕрдӕйы, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр та ирон мифологи ӕмӕ Нарты кадджытӕм. Уый йӕ ратӕлмац кодта французаг ӕвзагмӕ. Пьер Луи Кюриен йӕ мады фыды фӕндагыл нӕ цыд. Уый йӕхи фӕлвары математикӕйы наукӕйы. Майрӕмбоны лекци бакӕсдзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕн. Жорж Дюмезиль Францийы у зындгонд ахуыргонд. Уӕрӕсейы йын стыр аргъ кӕнынц Кавказ зонынады тыххӕй. Уый раиртӕста религи, мифологи ӕмӕ эпос. Нарты кадджытӕ хуыдта ирон адӕмы хӕзна. Мӕ мады фыд мын Ирыстоны тыххӕй бирӕ дзырдта. Ардӕм ссӕуын ме стырдӕр бӕллиц уыд. Уымӕй уӕлдай ма уыдтӕн Гуырдзыстоны дӕр. Уым архайдтон конференцийы. Базонгӕ дӕн ирон сылгоймагимӕ. Уый руаджы мӕ къухы бафтыд Иры зӕххыл сӕмбӕлын. Ам ис алӕмӕты рӕсугъд ӕрдз, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕм. Мӕ бӕллиц сыххӕст.